This one na microwave. Okay. This one na microwave. Na inbuilt microwave. This one na the function buttons dem, and na here e dey read. This one na the digital display. So if you just touch am here now, the microwave don open. So na new one be this one. This one go serve you, and na original microwave be this. I'm giving 3 years guarantee for this microwave. Okay. So this our oven now. Oga, abeg no vex. Make you quickly tell us, our viewers, how much that one dey go for before you Okay, this one na 220,000. Okay. 220,000. This one? This one na only oven. Only oven. See the two ignition buttons here. Na the oven be that, electric. Na only electric e dey use. Na only electric na e dey use. So na the oven be this one now. This one dey go for 330. 330. Yeah. Okay. While this one wey dey down now na electric and gas. But na This one get two option. Na two option for oven na im be this. So na the burner be this one now. This is where dem dey put wetin dem wan bake, anything wey dem wan do for here. So na the three ignition buttons now. Okay. Na im be this one wey dey control am. And this one dey go for 380. 380. Because na electric and gas, na two options e get. Okay. Make we continue. So this one na our two inbuilt burner now. Two inbuilt burner. These two now na the same price. They go for 110. 110. This is the two ignition button wey you take dey control. And this one strong element na the same thing. Yeah, the two of them. Na just different design. So this one na our hot plate. Our hot plate be this. I dey give this hot plate now. That is for two pots here. See the function buttons here and all this thing now. So this one now dey go at the rate of 120. Okay. So we have our kitchen extractor, heat extractors here. So this one is 60 cm. 60 cm. It works with hand. You touch am like this. You touch it, if you use hand, you dey work with either you touch the button, the button, or you use your hand. You wave your hand. Wave your hand there. So this one na 60 cm. I dey give this one at the rate of, you give am 150. Okay. 150. While this one na 90 cm. This one na wetin go cover pass. You go cover two burner, three burners. Na im go cover very well. But this 90 cm now, this one go cover like five burners. Five burners. Five burners. This one and this one now, na the same work, the same function na im dey operate. The only thing be say this one now, e get light here. E get light for this place. Once you touch the power button now, you wave around. Light dey display for this side. Wow. You see the light now. So na the difference between this one and this one. So this one now, we dey give am at the rate of, we dey give this one at the rate of 160. Okay, the same price. Yeah, na the same price. So this one say you cover this five burner like this. So as you cover this five, na so this one now sef go cover the five. Wow, okay. Five burner. Say na 160. Yeah, 160. Okay. So this one now, na our hot plate. Na our hot plate be this. That is four burner with one hot plate for the middle. This is five ignition buttons. This one now dey go for 220. 220. 220. Look this one now. Na five burner be this. And na glass top, 8 mm thick glass, Turkey brand. This one dey go for 180. Okay. This one na stainless top. Stainless top. Okay. Stainless top. And na five burner be this. Dey go for 160. Okay. This one five burner. This one dey go for 180. Okay. 180. While this one now? So also na five burner. E dey go for 180 with the five ignition button. Na strong element na im be this. Okay. Long lasting element, Turkey brand. This one too, five burner. This one dey go for 180 also. Okay. 180. And this one also dey go for 180 too. All this one na the same brand. The same brand. Same. Okay. Same quality. So this one na our extractor now. This one na 90 cm. Okay. This extractor now. Okay. This extractor now, wey you dey see now. This one now, na the screen you go take touch am. This one no be hand wave. Okay. Na for the screen you go touch am, na 90 cm. This one dey go at the rate of 180. Okay. For this one now. So while this one now, we dey give this one now 270. Na the same hand wave again. Same hand wave. While this one, this particular one, like say e dey out of stock. E dey out of stock. Okay. So this one no dey again. So this one now na our 90 cm heat extractor. Okay. 90 cm and na hand wave. You wave am hand. See the light now, e don pick. So e go open. If you wan increase am now, you go wave am. If you wan decrease am, so as e dey go. So this one na 90 cm. Na how much e dey go for? This one dey go for 280. 280. Make you help us off am, oga. This one dey go for 280. This one now na just, this one now go cover two burner well well, or e fit even cover four burner as e small like this. Okay. But na press you go dey, button na you go dey touch. This one no be hand wave. You understand? Na how much e dey go for? This one na 120. This particular one, yeah, 120. Okay. So while this one now na 90 cm also. Okay. 90 cm meat extractor, na plasma, na hand wave too, you wave am. You wave am. Don pick. See am say e don open. Okay. This one now go cover five burner, six burners. Go cover them very, very. And how much e dey go for? This one dey go for 230. Okay. 230,000. So while this one now na our hot plate. This one na 200,000. Okay. 200,000. While this one now, we give am 160. Okay. Na four burner. This one now na four burner with one hot plate. Four burner with one hot plate. And how much e dey go? We give am 162. Okay. And see the four ignition buttons here. This one now, see the ignition buttons here again. And now, see our stainless top. Stainless top for four burner. Four burner. This one we dey give am, we dey give this one 130. Okay. See this one. Four burner also. Four burner. This one dey go for 160. Okay. 160, four burner. See our four burner also, glass top. This one na 160. This one na still four burner again, the same price. So now when you come to this side now, this particular side now, na two burner be this. I know say this burner na one kind burner wey dey very strong and e very fast in cooking. Na two burner be this one. I go give this one for 180 with the two ignition buttons. Okay. Go for 180. And this one e go easy for woman to dey clean. Very easy. And this one na 220. This five burner wey you see now na 220. Okay. Yeah. So now we dey see the ignition button. This is 220. So this is our luxury sink. This sink now wey you see, e dey different from the ones wey dey for down here. Okay. This one now na correct handmade na im be this one. E dey stronger than the ones wey dey there because no be everybody fit afford this one. So dem come do the one wey be say dem reduce hand. Okay. Wey people go fit afford. So na how much for this one? This sink now na 300,000. Okay. Na the original of this sink, because e get some customer now wey go call us, they go say this sink wey you give them the price dey too expensive. You understand? But dem no dey know say dem get higher grade of this sink and lower grade. That lower grade, e get how you go take do knife like this, e fit tear am. If you touch am from this side, I wan show you something. See here now, you hear the sound. If I hit that one sound now, no be the same thing. You understand? No be the same thing. And this one come na complete set with the chop board. This is the tray. Everything wey dey there dey complete. Okay. You understand? So this one na our ordinary double bowl handmade. Double bowl. This one dey come just like this. Na how much e dey go? This one dey go for 80,000. Okay. So this is our three burner and hot plate. Fit give this one 160. Okay. Or if person bring 150, we go still sell. We dey check am small small. Now this two sink now na the same thing, the same function. The only thing wey dey different na just the colour. This one na gold, and while this one na black. How much e dey go for? This one dey go for 170. 170. 170. That sink wey I show you for up and this one no be the same. That one Okay, na the look alike na be this one. Na the look alike na be this, wey people go fit afford. You understand? This one dey go for 270. See wetin I dey tell you. If you look here now, you see am, you no fit use am compare that one. You no fit use am compare that one. Oga dey believe say customer no go pay for that one, make una give am this one. No, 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 no. Okay. Me, that's why I dey like show them video, make them see the difference. Okay. Because some people now, some customer go wan price you lesser. Na why I just dey explain am, because if I no talk am like this, dem no go know. Dem fit pay me money now, I go dey carry this one, which is wickedness. Okay. You understand? So na wetin you pay for na we go give you. So this one na our pull down plate rack. Pull down plate rack. Na when e dey for cabinet, you go see the function well. But if customer chat me, I fit send dem video, make dem see how the thing dey function. Because na here dem take dey pull am down from cabinet. You pull am down, the plate rack go come down. Oga, abeg no vex. This one, how much you call am? This lesser one? This one, I fit just give dem 260. 260. 260. While the other one na 300? Na 300 be that one. Okay. So other things wey you wan show us? This one na just our luxury showers dem, Turkey showers. All this one dey go for 120. Na only this one be 100,000. Okay. So see the rose, see the hand shower, see the rose, and this engine now na original. If you carry am sef, na heavy gauge, because for shower they dey get heavy gauge and low gauge and light gauge. Okay. So this ones now wey you see na heavy gauge. We no dey sell low gauge for here. For anything shower, we no dey sell low gauge. Na original shower we dey sell. See this luxury shower sef wey dey here. This shower wey you see now, we dey give am for 350. Na luxury be this one. Okay. You see as e big. So what about these ones? This one's na our basin tap. That is, I mean, sorry, for sink tap. That is people dey use water heater for their kitchen. You know say they get mixer, they get ordinary tap. This na just ordinary cold tap. This one dey go for, you give this one 10,000. But this tap na original tap, na 10,000. So I fit just give am for 8,000. This two. Okay. So this one na basin tap also. We dey give this one for 35K. Okay. Na still be this one wey dey there? Na im be this one wey you fit turn anyhow wey you wan use am. Okay, so Oga, make you come here, make our viewers, make dem dey see your face. So we don see the things wey dey available and their prices. So if our viewers need you, make you supply them for other parts of the country, especially the west, Oyo, Osun, Ekiti, Ondo, Ogun State, Lagos, Ondo, so and even Kwara, if you supply them. Ah, why? We go supply them now. We supply them. And I dey always do for my customers, at least for the transport, because I dey always tell them how the transport dey be. If the transport na 100%, me, I dey support them like 30% inside. Because I no go leave only transportation for them. You understand? Na so I dey take do for my customers. So depending on wetin the person dey buy. Okay, so make you give us your phone number in case our viewers dem wan reach you. 091 58 51 19 71. Again? 091 58 51 19 71 and 080 65 74 17 57. Okay, so our viewers all over the world, we thank una for the time una take dey watch our videos and motivation wey una dey give us. Say thank you all and God bless. God bless you all.